من يا حبيب تحن القلوب وتهفو العقول، لمن يا حبيب؟ ومن ذا سباها فصارت مناها تحن اشتياقا. АлхьамдулиллахӀ, хастам бу вай Далла, вай бусурба кхолларна. АлхьамдулиллахӀ, хастам бу вай Далла, сийлахь элчан умматах вай кхолларна. Вайн массарна а ма-хаъара, беза, сийлахь, беркат буц чохь ду вай, ШаӀбан беттан чохь ду вай. ХӀара буц сийлахь хилар, беза хилар хӀун ду хьуна аьлча, Дала сийлахь элчанна оха беттан чохь шиъ муӀжизат гучудаьккхина. Хьалхара муӀжизат: элча, Ӏалайхиссалату вассалам, волчу хенахь Дала бутт беккъа цунна. ШолгӀа муӀжизат: Дала оха беттан чохь бусурбанех къилба хийцина. Тахана вай сийлахь оха ШаӀбан беттан чохь Дала вай махкана доккха дика дина. И доккха дика хӀун ду хьуна аьлча, элча везачу нахана, элчан умматах шаьш хилар сийлахь хеташ болчу нахана доккха дика гучуделла оха беттан чохь. И дика хӀун ду хьуна аьлча, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, ларах йисина йолу хӀуманаш оха махка кхачар. Оба хуьлийла и, мас хуьлийла и, элчан кад хуьлийла и, кхин йолу хӀуманаш а оха махка кхачара, и бусурба нахана а, элча везачу нахана а доккха Ӏийда ду и, доккха совгӀат ду и, оха беркате буц чохь гучудолуш долу вайна. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна доккха дика муха дац и, вайна сийлахь хӀума муха хетар дац и, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, юххе а хӀиттина. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, юххехь хан йоккхуш, и гуш волуш, цунна юххехь Ӏаш болуш хилла болу Делан элчан асхьабашна, элчано совгӀатана оба елча, элчано совгӀатана мас елча, элчан совгӀатана Ӏаса елча, доккха хӀума хеташ хилла царна, и сийлахь хеташ хилла царна, и беркате хеташ хилла царна. Вайна муха хетар дац и сийлахь, вайна муха хетар дац и беркате. Оцу веза хилла волчу Дала и беркаташ, и диканашкахь садохуш, Дала къинхетам бойла вай массарах. نجا واشتياق، فأنت الحبيب، فأنت الحبيب لمن Элчан асхьаб хилла КаӀб бин Зухайр, Дела реза хуьлда Делан элчан асхьабашна. Элча дийна волчу хенахь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен совгӀатана оба елча, элча дӀаваьллачул тӀаьхьа деза а, сийлахь а хеташ хилла оцу КаӀбина шен хӀусамехь элчан оба хилар. Цул совнаха элчан асхьабаш и элча дийна волчу хенахь, элчана, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз эцна долу хица ламаз оьцуш хилла цара. Элчан масах беркат оьцуш хилла цара, элчан Ӏасах беркат оьцуш хилла цара. Ойла ечунна, хьесап дечунна, и элча везачунна доккха сийлахь беркате де хир ду-кх вайна и де. Оцу веза хилла волчу Дала Ша везарехь садохийла вай, Шен сийлахь элча везарехь садохийла вай. Оцу веза хилла волчу Дала и хӀуманаш вай махка кхачар бахьана долуш, ийманехь, Делах кхерарехь, элчан беркатехь совдохийла вай, вай мохк а. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ.